فيا ربي langsung tawasulan ibadallah itu ya. Al-Fatihah. Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa sallam. Para mahasantri yang kami hormati, ini kita insya Allah akan ngaji kitab Al-Kashfu wa Tabyin, atau biasa di pesantren yono sengarani Asnaful Mahrurin. Jenenge kitabnya Asnaful Mahrurin. Ada yang sudah pernah ngaji kiranya? Jelas kan?
sama sekali. Padahal ini kitabnya Imam Ghazali itu kitab-kitab yang bukan kitab-kitab yang asing, terlalu asing enggak. Tapi mungkin tidak semua pesantren itu mengajikan kitab ini. Saya dulu ngaji kitab ini ketika di pondok dengan versi kitab cetakan yang lama, yang masih kayak gini, warnanya itu masih kayak gini. Kemarin saya lihat isinya ternyata banyak yang berbeda redaksinya. Jadi mungkin ini nanti ada banyak ta'aliqat ya, nanti sampean ta'aliq sendiri lah. Saya dulu hatam ngaji ini ke guru saya, Ustadzuna Kiai Mas Rafi Asnawi Syahid pada tahun 1437 Hijriah. Tak tulis ini, 28 Jumadil Tsaniyah. Bertepatan dengan 6 April 2016. Berarti wis 6 tahun yang lalu lah. 6 tahun yang lalu ini dulu dikaji di pesantren ketika masa liburan. Masa liburan ya transisi jeda antara semester ganjil ke genap. Beliau ikut pasang di kajian sehingga yang membacakan langsung adalah Kiai Sahal Mahfud. Nanti insya Allah di akhir pertemuan ketika sudah khatam nanti akan kita kasih sanad secara riwayat yang nanti itisol kepada guru kami, kemudian kepada Kiai Sahal ke Syekh Yasin dan seterusnya hingga Al-Ghazali, Mamun Al-Ghazali. Kitab Al-Kashf wa Tabyin ini genrenya genre tasawuf tapi tidak begitu murni. Maksudnya tidak begitu murni, ini pembahasannya tematik. Khusus membahas tentang hururil khalqi ajma'in. Karena judulnya apa? Al-Kashf wa Tabyin fi hururil khalqi ajma'in. Khusus bahas tentang manusia-manusia yang di dunia itu tertipu. Nanti ada golongan-golongan yang memang tertipu karena kena tipu muslihat dunia maupun iblis dan sebagainya. Mulai dari orang yang alim itu pun juga kena hurur. Orang yang abid juga kena hurur, sampai di kalangan mutasawwifah, orang-orang ahli sufi juga kena hurur. Lah hururnya ini apa? Ini mungkin ada beberapa hal yang relevan sama jenengan. Soalnya jenengan wis kecetak alim ya. Belum gelem kudu ngerti iki hurure itu. Ben ndak keceplosan di sana, ndak kecemplung di sana. Nah itu. Ini hanya tematik karena ini memang sifatnya kitab ini ditulis dalam bentuk warokoh atau ya korasan kecil sehingga mudah untuk dibaca oleh murid-muridnya Imam Ghazali. Kalau jenengan mau mempelajari kitab ini secara lebih detail, Al-Quraji Ihya Ulumuddin itu fi bab Rubil Munjiyat. Di bab Munjiyat itu kan di Ihya itu kan ada mulai bab ibadah, amalah, kemudian ada bab yang terakhir itu bab khusus untuk sufi nih, tasawuf Munjiyat. Ono bab jenenge Kitabul Dzamil Hurur. Kitabul Dzamil Hurur ini nanti penjelasan secara detail itu nanti Falturaji hunaka. Ya. Imam Ghazali, sekilas tentang Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ya kita sudah tahu yang kita anut di kalangan Ahlussunnah wal Jamaah dalam hal tasawufnya. Nahdlatul Ulama itu kan nganut tasawuf itu ke siapa? Imam Ghazali kan? Hah? Sama? Imam Junaid Al-Baghdadi. Cuma Imam Junaid Al-Baghdadi ini jarang banget dikaji. Malah yang sering pun mengkaji torekohnya Abu Hasan Asy'ari, kitab Hikam itu kan Syadzili. Ya termasuk tawasulan ini kan biasanya diperdendangkan, diperdengungkan, dinasibkan di majelis-majelis kayak majelis Al-Hikmah itu kan tindakannya Kiai Asrori almarhum. Nah itu mesti ini, itu Syadzili.
Syadzili. Imam Ghazali itu lahir 450 Hijriah. 450 Hijriah di Baghdad, wafat sekitar tahun 505 Hijriah, berarti beliau hidup di dunia kurang lebih 55 tahun. Tidak suwe. Saya kira umur sampai ya masih seperti gari orang. Imam An-Nawawi saja 45 tahun pun sudah. Kemudian banyak sekali yang ulama-ulama kita yang masih muda. 55 itu tergolong masih ya di bawah 60 kan masih muda. Cara haji itu sekatut. Cara melu kuota haji itu sekatut. Karena haji itu kalau kemarin kan maksimal 65, usia 65 ke atas lebih 1 hari. Oleh melu haji. Yang sama. Lah beliau itu mulai menjelajah dunia sufistik itu pada tahun 488 Hijriah. 488 kurang 450 kira-kira 38. Nah itu mulai sufi itu usia 38, meh 40 lah. Meh 40. Lah sebelumnya beliau itu logis sekali di dalam berpikir, idealisme tinggi banget kayak arah-arah kuliah kan. Idealisme tinggi, teori, Karl Marx, Aristoteles, Plato, Plankton. Iku kuat karena memang beliau itu ahli filsuf ya. Tetapi beliau itu semasa mudanya beliau mempelajari filosofi, mempelajari filsafat. Itu tujuannya adalah membantah kajian-kajiannya Plato, Aristoteles itu mbah-mbahnya itu yang bertentangan dengan tauhid, tentang keesaan Allah. Karena beliau kan mereka para pemuda filsafat kan rata-rata enggak beragama atau enggak iktimat kepada satu Tuhan atau Tuhan sopo seraroh itu. Sehingga beliau memunculkan karya-karya seperti Tahafutul Falasifah. Kemudian ada banyak kritikan-kritikan tentang filsafat ya. Sampai akhirnya beliau hijrah ke negara Syam. Itu dalam kondisi pokoknya sufi lah. Yang Marok yaitu mulai tahun 38 kan kena niteni bahwa banyak sekali ulama itu yang mengarang kitab tasawuf hampir wafat ya lah. Pokoknya 40 tahun ke atas. Kaon seusia 20-an ngarang kitab tasawuf. Jauh ke orang kena. Cara dia takarub pada Allah itu masih belum. Ini seenak-enaknya jatuh cinta dengan wanita. Penzubat itu piye? Penzubat ya. Yolah aku kah bosek. Rabi orang mah zubat. Itu. Nah. Tetapi beliau itu Imam Ghazali itu cerdas ya. Beliau disekolahkan oleh bapak ibunya di Madrasah Nuriyah. Itu madrasah khusus kalangan siswa yang cerdas semua. IQ-nya itu di atas rata-rata. Beasiswa. Karena ibunya Imam Ghazali, bapak ibunya itu dari keluarga yang kurang mampu. Nah, sehingga golek beasiswa. Oleh golek beasiswa. Contohnya Imam Ghazali. Nisbat Ghazali itu ada 2 riwayat, satu kepada daerah yaitu namanya Ghazalah di daerah di sana sekitar sana. Yang kedua nisbat kepada pekerjaan orang tuanya yaitu tukang tenun, tukang pintal, Ghazal. Sehingga bacanya bisa 2 wajah, bitasdid atau bihirihi, Ghazali atau Ghazali. Ghazali berarti tanpa tasdid nisbat kepada daerah.
Ghazali itu nisbat kepada pekerjaan orang tuanya. Nah, itu sekilas tentang biografi imamnya, pengarangnya, musonifnya Imam Ghazali. Satu hal yang penting di dalam mengkaji pemikiran Al-Ghazali, kaji Ihya ya, itu ada tahapan sih. Satu, mempelajari kitab, membaca kitab Ayyuhal Walad. Ayyuhal Walad, mesti tahu ngaji tau? Ayyuhal Walad ya. Ayyuhal Walad itu kan risalahnya Al-Ghazali untuk muridnya yang tanya. Jadi isinya itu tanya jawab. Jawabannya Imam Ghazali kepada muridnya yang sudah nyantri dengan beliau itu lama sekali, tapi ada kegelisahan, sehingga ditakoknya yang gurune, lihat ma'inna qalbi bahasanya, jadi mantep hatinya. Nah, kemudian setelah membaca kitab Ayyuhal Walad, maka bacalah kitab Bidayatul Hidayah. Aja kesusu ihya sih. Bidayatul Hidayah dirampungno. Karena Ayyuhal Walad itu fungsinya adalah untuk mempelajari hakikat murid atau hakikat thalib sebelum nanti masuk ke suluk. Dalam dunia tasawuf ada suluk. Ada satu kitab jenenge Adabu Sulukil Murid. Itu kitab genre tasawuf. Bidayatul Hidayah ini untuk menyempurnakan ibadahnya, ta'abbudnya pada Allah. Baru setelah mempelajari kitab Bidayatul Hidayah, baca pikiran Al-Ghazali di Ihya Ulumuddin. Saya hitung ini halamannya ada 30 ya 35 atau 34an lah, 34 karena mulainya halaman 2. Paling tidak 11 hari, 1 hari 3 halaman. Kalau kau iso nih, 1 hari 4 halaman lah. Pokoknya gini ada hataman ini, sampai mau jadi iso. Soalnya bahasanya tidak terlalu rumit. Cuma tak mukobelahkan dengan ini ya, dengan kitab yang lama. Karena kalau menurut saya baca-baca itu kitab yang lama itu lebih kuat bahasanya ketimbang yang baru. Cetakan yang baru itu wakeh bahasa, tata bahasa yang keliru-keliru, yang salah-salah. Terus boleh dikai ta'liq yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dhikirna ma nasina warzuqna mimman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani dat kang welas asih ing dalam donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur dat kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Titik-titik nggon nahune. Bismillahi. Itu dalam disiplin ilmu nahwu ka oleh asline bismillahi. Mesti ada lafaz muqaddar. Karena di awal mula sebuah kalimat tidak boleh huruf, karena huruf itu mesti memiliki ta'alluq ya. Sehingga ta'alluqnya ini kemana? Rata-rata kori-kori ini mocone ai abda'u atau kalau itu kan fi'il ya, abda'u, sehingga nanti ta'alluq jar ini ya ta'allaqu ila fi'li abda'u. Atau bisa diisimkan ibtidai bismillahirrahmanirrahim. Enggak iso, moro-moro ada orang bilang di kelas. Apa arek itu di kelas ini? Misalnya aku belajar di kelas, aku mau ke kelas. Moro-moro muni ke kelas. Di kelas. Ini kan enggak mafhum. Makanya ini harus menyimpan fi'il atau isim. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatul muallifi utawi itu nerangaken muqaddimah
pengarang kitab preambul undang-undang. Kala ndawakan sapa Syekh al-Imam kang dadi imam al-alim kang alim al-amil kang ngamalaken ilmune hujjatul islami kang dadi hujjahe dalil-dalile ning agama Islam Abu Hamidin kang dadi putrane Hamid rupane Muhammad jenenge Muhammad ibnu Muhammadin al-Ghazali Atusi rahimallahu wa afa anhu rahimamuga paring rahmat sapa Allah Gusti Allah marang Imam Ghazali wa afalan paring apura sapa Allah anhu marang Imam Ghazali. Qala Syekhul Imam ini bukan Imam Ghazali yang nulis. Ya, gak mungkin penulis mu'alif langsung ngono. Qala Syekh gak ono. Malah mengakui dirinya sendiri sebagai orang alim itu gak ono. Ini mesti nakil atau katibnya. Rata-rata itu ulama dulu itu ala syekhu itu. Dan di kitabku sing lama wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam amin wa bi thiqati. Iki aku percaya iki Imam Ghazali sing nulis. Nah, itu. Rupane dawuh alhamdulillahi wahdahu. Qala itu bisa mutaaddi atau bisa dilazimkan tergantung sampean ikut mazhab yang mana. Lekne di mutaaddi ya maqulul qouli dadi maf'ul, lekne di badal jadikan lazim ya badale alhamdu. Alhamdu tawis kabeh puji alnya istighraq ya. Tawis kabeh puji kulillahi tetep kagungane Allah wahdahu halis suci Allah. Wassalatu tawi tambah rahmat ta'zim wassalam lan robo keselamatan iku ala khairi khalqihi muga tetep kaaturaken ing atase luweh sampurna oleh bagus-bagusé makhluke Allah. Sayyidina kang dadi Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Nabi Muhammad. Hada utawi iki al-maktub atau kitab ya, iku kitabul kasfi wa tabyin fi ghururil khalqi ajma'in. Kitab jenenge al-kasfu wa tabyin. Al-kasfu maknane mengungkap wa tabyin lan menjelaskan. Fi ghururil khalqi ing dalem ketipune makhluk ajma'in halis kabeh. Jadi maksud dari judul ini adalah menjelaskan Imam Ghazali kepingin menjelaskan dan mengungkap letak-letak ketertipuannya makhluk, terutama nanti ada empat golongan sing ketipu. I'lam warwasira annal khalqa ing tamen setuhune makhluk iku kismani ana rong panduman. Rupane hayawanun hewan wa ghairu hayawan lan juga hewan. Ini bahasanya dipakai bahasa mantik ya. Sing pernah belajar mantik ya. Sing semester 3 kan mau belajar. Sing semester 5, semester 7 wis lampau wis katam. Mbuh eling apa ora wis lali. Al-insanu hayawanun atik. Bahasa hayawan itu kan bahasa untuk apa namanya? Bahasa mantik ya. Bahasa mantik. Satu hewan yaitu meliputi manusia, jin dan golongan-golongan lainnya. Wa ghairu hayawan dan ini benda-benda yang tidak berakal, kayak tumbuh-tumbuhan, hewan asli, kebo, sapi yang tidak berakal. Wal hayawan utawi hayawan itu kismani ana rong panduman, dua pembagian. Hewan itu pertama mukallafun, satu yaitu hayawan sing mukallaf, wa muhmalun lan hayawan kang muhmal. Mukallaf ini ya minal jinnati wan nas. Karena jin itu juga ada yang mukallaf. Jin itu ana sing muslim, ana sing mukmin, ana sing kafir. Bahasa syaitan itu masuk mana? Syaitan itu masuk golongan apa? Minal jinnati wan Hah? jinnati wan nas. Koncone apa? Minal jinnati wan nas. Minal jinni wal. Kalau saya baca di beberapa kitab itu syaitan itu bukan termasuk makhluk. Ya. Dan yang tafsir makanya syaitan itu adalah energi negatif.
energi negatif. Sapa pelakunya? Pelakunya ya jin sing kafir. Pimpinannya sapa? Iblis. Iblis itu tidak mati sampai akhir hayat, terus iblis itu kebian sampai kiamat nanti panggah urip. Dewa. Cuma tidak wujud. Dewa setan. Karena di Al-Quran itu ono kata-kata syayatinal insi, ono syayatinal jinni. Ada setan rupa menungso, ya ada setan rupa jin. Kalau di tafsirannya itu syayatinal insi wa syayatinal jinni itu energi-energi negatif yang ditimbulkan melalui manusia atau jin. Itu. Nah biang keroknya itu ya iblis itu. Sehingga merekrut beberapa golongan jin-jin sing rada rewel-rewel itu, ya kayak jin ifrit, jin apa, jin apa. Muhmal, kalau di kitab yang lama itu muhmal bahasanya wa ghairu mukallaf. Yo catatan wakin nusqah al-qadimah ghairu mukallaf. Karena muhmal itu maknanya dianggurake, dibiarkan. Berkatung-katung dibiarkan. Kayak Arabic sing apa? Menanti sebuah kepastian tapi tidak dipastikan oleh si cowok ini. Gantung. Orang oleh di Quran kan orang oleh. Fata daru bakal mu'allaf. Orang oleh digantung. Kalau hangar orang oleh. Sopo sing biasa? Fal mukallaf mungko utawi hayawan kang mukallaf iku man. Ini maksudnya minal jinnati wan nas ya. Iku man wong khotobahu kang dawuhi ing man sapa Allah Gusti Allah. Oleh dawuhi bil ibadati kelawan nglakoni ibadah. Wa amarahu lan perintah sapa Allah ing man biha kelawan ibadah. Wa wa'adahu lan janji sapa Allah ing man as-sawaba ing ganjaran alaiha ing atase lantaran ibadah. Wa nahahu lan nglarang sapa Allah ing man anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Wa hadzarahu lan meden-medeni sapa Allah ing man al-uqubata ing siksa. Al-uqubata ing siksa. Jadi yang dimaksud mukallaf di sini orang yang dikhitabi oleh Allah untuk melakukan ibadah, dedikasi untuk menyembah, komitmen untuk menyembah, menundukkan diri di hadapan Allah, diperintah kasih batas-batas. Terusan ini kira dia enak. Wa ghairul mukallafi man lam yukhatibuhu bidzalika. Sementara yang tidak mukallaf atau yang muhmal ini adalah orang yang tidak dikhitabi, ya kayak hayawan ini tidak dikhitabi. Sumal mukallafun uli keri-keri utawi mukallaf utu kismani ana rong werna rupane mukminun wong mukallaf sing mukmin wa kafirun lan kafir. Wal mukminu utawi wong mukmin iku kismani ana rong werna rupane ta'un wong kang mukmin sing taat wa asin lan mukmin kang maksiat. Wa kullun utawi saben-saben wong minat ta'ina saking pira-pira wong mukmin kang taat wal asin lan pira-pira wong mukmin kang maksiat iku yang qasimu dadi kandung jadi terbagi apa kulun tambahana itu yang qasimu gandengane mesti ta'adila harfi jar yang qasim ila isma ini marang rong panjungan karena tidak bisa muta'adil ya fi'il lazim mau muta'adil dia butuh huruf jar yang qasimu ila isma ini yaitu alimun wa jahilun. Mukmin turunkan lagi, taat sing maksiat. Taat diturunkan lagi, taat karo sing maksiat turunkan lagi, sing alim sing jahil. Alim bisa diturunkan nes sakarmu lah. Alim sing amil karo sing biru amil. Mergo wong alim ndak kabeh nglakoni ya ilmu ne. Itu sesuai kebutuhan. Sumara itu nuli keri-keri ningali sapa ingsun al hurura ing ketipu laziman ingkang netepi li jami'il mu'minina marang sakabehane pira-pira mukmin al mukallafina pira-pira kang mukallaf kabeh wal kafirin lan pira-pira wong mukallaf sing kafir. Lek nek kitab lama itu dibalik
li jami'il mukallafina al-mu'minina wal kafirin. Lah iki aku pilih sing lama karena susunannya pas. Li jami'il mukallafina al-mu'minina wal kafirin. Wale kena ndak ya kena. Li jami'il mu'minina al-mukallafina wal kafirin illa man, kecuali orang asomahu kang reksa ing man sapa Allah Gusti Allah Rabbul Alamin kang mengerani wong alam kabeh. Kemudian aku melihat adanya sifat ketertipuan itu melekat pada semua orang mukallaf mukmin maupun kafir kecuali orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi walhasil kesimpulannya semua manusia itu gurur. Semua manusia itu gurur illa man asamahullah. Jadi kiai-kiai kita, ulama-ulama kita yang masih eksis dan masih ta'abbudnya, takorubnya pada Allah itu masih kuat, berarti dijaga oleh Allah. Awak-awakan sing gelek maksiat, berarti urung maksum iki ya. Urung maksum. Wana utawi ingsun bihamdillahi. Bihamdillahi kalau di kitab lama insyaallah taala. Wa ana utawi ingsun bihamdillahi kelawan muji marang Allah iku aksifu bakal buka sapa ingsun bukaan hururihim saking ketertipuane jami'il mukallafin al-mu'minin wal kafirin wa ubayyinu lan bakal mertelakaken sapa ingsun al-hujjata ing dalil-dalil fihi ing dalam hururihim wa uwaddihuhu atau wa'udifuhu ya kena ya lan bakal mertelakaken sapa ingsun ing hurur ghayatul idahi kelawan katok-katoke mertelakaken macane aja keliru ya wetok malah dibantet ya Ramadan wa ubayyinu lan tegese mertelakaken sapa ingsun ing hurur ghayatul bayani kelawan katoke mertelakaken bi au jazima oleh mertelakaken bi au jazima kelawan luweh ringkes-ringkese perkara takunu kang tinemu apa ibarate wa abda'ima lan luweh indah-indahe perkara yakun kang tinemu apa ma minal isyarati bayane isyarat. Di kitab lama malah enak bahasanya. Iki ndak munasib yang kitab yang baru ini. Cetakan baru. Di kitab lama bi'au jazima yakunu minal ibarah. Ono min bayani. Iki ning ngarepe nek ora enek, mburine enek min bayani. Bi'au jazima yakunu minal ibarati wa abda'i ma yakunu minal isyarah. Ini nilai sastranya di sini. Lek ndak pengen sastra ya langsung bi'aujazil ibarah wa abda'il isyarah. Maknanya bodoh ya. Jadi akan dijelaskan oleh beliau dengan sesingkat-singkatnya. Wal mahuruna utawi pira-pira kang padha ketipu kabeh menawa kalebih saking makhluk. Ma adal kafirina ing dalem saliyane pira-pira wong kafir iku arba'atu asnafin ana papat pira-pira golongan. 4 itu adalah selain orang kafir nanti akan dijelaskan yang paling awal kerugiannya. Sementara selain itu ada 4 golongan. 1 badale sinfun minal ulama'i, sak golongan saking pira-pira wong alim, wa sinfun lan sak golongan minal ubadi saking pira-pira kawula, wa sinfun lan sak golongan min arbabil amwali saking pira-pira kang anduweni pira-pira benda, wasin pun lan sagolongan menal mutasawwifati saking pira-pira ahli tasawuf. Apa bedanya obat sama ibad? Obat sama ibad itu apa bedanya? Ibadah Abdul apa itu? Jamaknya. Lah obat mufradnya apa? Lah ibad abdun. Obat itu abid, lah ini ibad itu abdun. Yang pertama hururul kafiri.
Hururul kafiri utawi iki iku martelaaken ketertipuane wong kafir. Fa awwalu ma nabda'u, fa awwalu ma mengko utawi kawitane keterangan. Mengko utawi kawitane penjelasan, awal mula penjelasan nabda'u kang ngawiti sapa ingsun musannif bihi kelawan ma iku hururul kafiri, ketertipuane wong kafir. Wa fil nuskhah al-qadimah hururul kufar dijamak. Hururul kufar. Pertama kali yang tak jelaskan adalah ketertipuannya orang kafir. Wa huwa utawi kafir iku kismani, ana orang werna. Lagi aku sing tak demen iki. Minhum iki minhum rujuk ning ndi jal. Mestine lek ikut yang cetakan dulu. Hururul kufar wa hum fi hururihim ismani minhum, lah itu saya menasib lagi minhum, anggap baik minhum itu tetap setengah saking kafir. Nah, setengah dari orang kafir yang hurur adalah man utawi wong warajhu kang nipu ing man apa al hayatud dunya, kehidupan dunia. Wa minhum lan iku tetap setengah saking kafir atau kufar man utawi wong gharrahu kang nipu iman billahi kelawan Allah sapa Allah gharur syaitan. Gharur ya bil fathi. Wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Gharur itu syaitan. Lek gurur itu ketertipuan. Kedua ditipu oleh syaitan. Gharratsuhum kang nipu ing alladzina sapa al hayatud dunya, kauripan dunya. Ki mestine fahum, harusnya ngono. Amma itu jawabnya harus pakai fa ya. Iku fahum mongko utawi alladzina gharat sumul hayatud dunya iku alladzina wong-wong akeh kalu kang padha ngendika kang padha ngucap sapa alladzina rupane kol anaktu khairun minan nasi'a ila akhirih. Anak tu tawi sifat kontan itu seketika ada iku khairun luweh apik minan nasiati ketimbang perkara kang den sumayaken yang ditangguhkan. Nasiah itu kan kredit ya. Lek nakat itu cash bahasa muamalahnya. Nakdan iku kontan, halan, nasiatan iku kredit muajjal. Waladzatu dunya utawi pira-pira kelezatan dunya iku yakinun ngiyakinaken benar-benar ada, benar-benar terjadi. Dene waladzatu akhirati utawi pira-pira kelezatan akhirah iku syakun, sangat diragukan. Nah iki logikane gawe kok idah ya iki. Wala yutrakul yaqinu bisyaki. Wala yutrakul lan ora kena den tinggal apa al yaqinu perkara kang yakin. Bisyaki kelawan keraguan-raguan. Nah, banyak itu. Orang-orang kafir itu juga punya kaidah ini. Yang kita pakai al yaqinu la yuzalu bisyak. Tapi logikanya keliru. Wa hadza utawi iki qauluhum iku qiyas fasidun kang rusak. Wa huwa utawi qiyas fasid iku qiyas iblis la'anahu. Muga-muga nglaknati iblis apa Allah Gusti Allah taala fi qaulihi qiyas iki fi qaulihi ing dalem ucapan iblis ing dalam Quran ana khairum minhu. Kalau taklikan itu Al-A'raf ayat 12. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma mana'aka alla tasjuda idz amartuk. Ya ketika iblis disuruh sujud ya gak gelem. Qala ana khairum minhu. Aku luweh apik ketimbang Nabi Adam. Gusti mergo apa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Api itu lebih mulia, lebih agung ketimbang tanah. Jarane iblis. Fadzonna mongko nyono sapa iblis annal khairiyata ing temen setuhune keluweh bagusane iku fin nasabi. La suwab fis sababi. Mergo di ayatnya tidak menceritakan nasab tapi sebab.
Sababul khalqi yaitu lekne Nabi Adam dari tanah, lekne iblis itu dari api. Otomatis api itu lebih tinggi derajatnya ketimbang tanah. Ana khairum minhu. Nah ini kiasnya kias fasid ya. Ladatul dunya yakin, ladatul akhirah syakun, wala yutrakul yakin bisyak. Ini kiasnya kias fasid. Nah ini beliannya nih ilmu mantik ya. Kias itu dalam bahasa mantik namanya apa? Ya. Enak bab kias ini silogisme. Ilmu misalnya. Di dalam kias itu ada qadiyah. Qadiyah itu preposisi. Dalam qadiyah ada muqaddimah sughra, muqaddimah kubra. Nah, muqaddimah sughra itu premis minor, muqaddimah kubra premis mayor. Al-alamu mutaghayyirun. Wa kullu mutaghayyir hadis fa natijatu al-alamu hadisun. A sama dengan B, B sama dengan C. B dicoret A sama dengan C. Ini bahasa Indonesia kan enak tuh. Kata-kata itu nanti diajarkan nanti di semester 3. Itu tujuannya untuk membendung logika-logika yang fasid. Susunannya benar tapi maknanya rusak. Wa ila juhadal hururi utawi ngobati, piye carane ngobatine? Utawi tombone ikilah ketertipuan iku syai'ani ada dua. Satu, imma bitasdikin ono kalane kelawan tasdik. Tasdik ini maksudnya wa utawi tasdik iku al-imanu iman. Wa imma biburhanin lan ono kalane kelawan dalil. Pokoknya iman maka logika ini akan musnah hujjah atau burhan. Iki sing rada repot iki sing nomor 2. Zaman kalau menggunakan logika yang simple. Amma tasdiku anapun utawi tasdik iku fahuwa mongko utawi tasdik iku an yusudiko yen to beneraken sapa man Allah yang Gusti Allah taala halim mahdhur sapa Allah. Miturut fi qoulihi ing dalem dawuh Allah wa ma indallahi khairun wa abqa. Wa ma utawi apa wae apa saja indallahi ing dalem duwe Allah iku khairun luwih bagus wa abqa lan luwih kekal. Ini dalile wa qoulihi ta'ala wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghururi. Wa mal hayatu lan ora ana utawi kauripan ad-dunya kang asor, kesekan kehidupan dunia iku illa mata'ul ghururi kejaba bondo tipuan. Mata'ul ghurur. Lek pengen ngerti ya mati dhisik. Lah orang kafir kan gak gelem ngono. Gak gelem pembuktian. Anak kaulahu khabari anak iku muqaddimatun. Iku muqaddimah sahihatun kang bener. Iku memang bener. Akhirat karena akhirat jazanya itu nanti. Tidak sekarang. Ini muqaddimahnya bener. Ini premisnya bener. Tapi wa amma qauluhu ana penutawi ucapan kafir dengan natijah anak tu khairun minan nasi'ah sing dari atas tu bahwa mahalut talbisi bahwa mongko utawi bahwa iku mongko utawi qauluhu iku mahalut talbisi panggonane ketipu. Walisalan ora ana apa lamru perkara kang hak iku kaidalika kaya mongkon-mongkon qauluhu. Ndak begitu. Yang benar ndak begitu. Natijahnya ndak begitu. Mentang-mentang dunia itu seketika, akhirat itu nanti langsung digebyah ya khairun. Gak ngono. Bal ingkana naktu balik lamun to ono apa anak tu saknalika iku mislan nasiati padha karo apa mang sumaya fil miqdari ing dalam kadare wal maksudilan tujuane iku fahuwa mongko utawi naket iku khairun luwih bagus. Tapi wa ingkana lan lamun ono apa naket iku akol luwih gedhe min hasaking nasiah. Fan nasi'atu mongko utawi nasi'ah iku khairun lebih bagus minhu saking naket. Sehingga dibantah kalaupun misalnya kamu itu mendapatkan apa yang ada di dunia itu
sama kadarnya dengan nanti di akhirat, ya itu lebih bagus, oke lah. Tapi kalau yang di dunia itu yang kamu dapatkan lebih sedikit, apakah itu bisa menjustifikasi kalau anak tuh khairun min nasi'ah? Gak ngono, gak iso. Wa in kana aqalla minha fan nasi'ah khairun minhu. Wa ma'lumun. Jangan tak apa. Wa ma'lumun iki tarkib jadi apa? Wa ma'lumun annal akhirata. Tarkibnya jadi apa? Kisah nakirah loh, gak oleh marifat. Marifat mubtada. Wala yajuzu ibtida bin nakirah. Oleh malam tufid kain dan zaitunah merah. Terus iki ditarkib ya? Hah? Kaya fasrun. Apa itu kaya fasrun? Wa hada ma'lumun. Berarti khobar ya? Fix khobar ya? Bener? Bener apa tabik tak iki? Taklid iki kan? Ya, sama kayak sawaun itu. Sawaun alaihim. Itu juga nakirah di awal. Itu ditarkib jadi khobar sing paling kuat dengan mentakdirkan mubtada sebelumnya. Wa ma'lumul lan iku kinawaruhan annal akhirata teman setuhune akhirat iku abadiyatun abadi langgeng dene wadunya telan temen setuhune dunya iku ghairu abadiyatin ora langgeng. Wa amma qaulul ana mutawi ucapane kafir rupane qaul waladzatud dunya yaqinun waladzatul akhirati syakkun iku fa huwa mangko utawi qauluhu aidon halim alaihi iku batilun batal rusak. Baldalika balik utawi mengkon akhirat iku yakinun niyakini bisa diyakini indal mukminina mungguhe orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin percaya bahwa nanti jaza di akhirat itu ada. Jaza di akhirat itu yakin bukan syak. Sehingga ini membantah logika yang dibangun oleh orang-orang kafir yang itu sumbernya dari iblis. Untuk meyakinkan itu waliyakinihi mudrokani atau madrok serahlah. Waliyakinihi lan iku tetep keduwene yakine dalik. Mudrokani utawi ana dalil loro. Siji ahaduhuma utawi kang nomor sijine mudrokani iku al imanu carane pertama iman. Wa tasdiqulan beneraken percaya oleh beneraken ala wajhi taklidi ing atase dalan taklid lil anbiya'i maring pira-pira nabi wal ulama ilan pira-pira alim. Misalnya ini diumpamakan kama yuqallidu kaya oleh taklide wong ai marid atau biba ing dokter al-hadhiqa kang limpat yang cerdas yang ahli fit dawain dalam urusan obat. Ya kita kan tidak tahu ya, kecuali yang jurusan apotek, apoteker, jurusan apa? Farmasi. Nah. Ya, jurusannya kayak aku misalnya jurusan hukum keluarga Islam. Iku ada orang tanya obatnya ini apa? Mau tak jawab oralit. Obatnya orang pusing itu apa? Oralit. Obat mencret atau orang? Nah itu. Karena bukan ahlinya, pokoknya yakin yang Nabi bahwa ajarannya itu benar itu aman. Tapi dokter pun juga tidak bisa memberikan resep dalam hal obat yang sifatnya obat ruqiyahan. Kecuali dokternya itu memang ahli. Kayak ini misalnya, kalau sampean bagus, saya itu kemalingan duit. Obatnya dan duitku nggak dimalingi puyul. Tisu atau kertas 1 lembar gitu ya, misalnya uangnya 1 juta. Dari ujung pojok kanan atas sampai pojok kiri bawah itu ditulis Muhammad gede, Muhammad mat bentel. Ini nggak ada tisu soalnya. Insyaallah aman. Lek gawe donga, doa. Lagi resmi atau valid ini ada hadisnya lagi.
pakai ayat kursi 7 kali. Aman itu San. Insyaallah aman. Karena ini ada hadisnya itu dulu sahabat Abu Hurairah disuruh jaga oleh Kanjeng Nabi karena pada waktu itu Kanjeng Nabi baru panen kurma, jaga tengah malam. Ya Abu Hurairah kan santri ya. Nah, jaga samina wa atokna kali Kanjeng Nabi. Nggak tahunya di tengah malam itu ada bayangan hitam ngambil kurma, kepergok sama Abu Hurairah. Siapa ini? Ngapunten. Ini saya tidak bermaksud mengambil. Ini untuk menghidupi anak saya yang sedang lapar. Mohon dimaafkan, mohon dimaklumi. Ya sudah, besok jangan diulang lagi. Sampai 3 hari. Ternyata bayangan hitam itu siapa? Ya, bayangan hitam itu adalah jin seton itu. Jin itu. Tapi doa ini dijazahi kalau jin dewe. Gak percaya sama Mas. Cek sendiri nanti di hadisnya itu. Sampean tak kasih tahu kalau mau hasil panennya itu enggak saya curi lagi. Saya punya solusinya. Loh, ya apa itu? Santri ya. Sampean baca ayat kursi. Insyaallah saya enggak kembali lagi. Ijazah teko musuhe, ijazah teko setan iku mung iki tok. Ceritane iki tok. Akhirnya setelah itu keesokannya pagi hari disowankan ke Rasul. Apa yang terjadi di malam wahai Abu Hurairah? Tadi malam ada jin yang mengijazahkan saya yaitu baca ayat kursi. Ini apakah benar wahai Rasul? Ya, ini memang untuk menjaga agar barang-barang itu tidak hilang. Benar itu, benar. Bahasanya ini. I'lam qad yasdukul kadzdzab. Ternyata orang yang biasanya bohong itu bisa jadi atau pernah sekali-kali dia itu benar. Ya contohnya kayak gimana? Iblis yang jin yang dia menjazahkan Abu Hurairah ayat kursi itu. Qad yasdukul kadzdzab. Ternyata bisa benar juga orang yang jin yang seperti itu. Itu jajal dewe rek. Tapi dengan hirzul misli loh ya tetap lemari dikunci. Itu blak-blak nih ya, dicolong setan jenis menungso. Wal madraku tsani utawi dalil sing kedua iku al wahyu lil anbiya'i maring pira-pira nabi. Wal ilham lil auliya'i marang pira-pira wali. Wala tadzunna, ini boleh kok jadikan nahi atau nafi. Wala tadzunna, aku pengen srek nahi ya. Wala tadzunna lan aja nyono sapa sira. Jangan engkau beranggapan anna ma'rifatan nabi ing temen setuhune ma'rifat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga paring tambah rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi wa salamaran muga paring tambah keselamatan sapa Allah ing ngatasi Kanjeng Nabi. Anna ma'rifatan nabi li umuril akhirati marang pira-pira perkara akhirat. Wali umurid dunya lan ngawure Kanjeng Nabi marang pira-pira urusan dunya iku taklid li Jibril maring Jibril alaihi salam. Fa inna taklida krana temen setuhune taklid iku laisa ora bener. Ora ana apa taklid iku bima arifatin dudu ma'rifah sahihatin kang bener. Laisa bi banyak baca idah ya. Bima arifatin sahihah. Jangan engkau beranggapan bahwa Nabi itu tahu tentang urusan akhirat dan urusan dunia itu taklid kepada Jibril. Terus dibanti-banti kalau Imam Ghazali ya. Sehingga karena tidak boleh taklid, bagaimana maksudnya? Kok anggapan taklid salah? Karena kalau taklid
otomatis ada yang dianut sehingga dalilnya tidak murni. Kau lah itu. Padahal Nabi itu tidak begitu. Fa'inna taqlida laisa bi ma'rifatin shahihah. Dijawab iki, wan nabiyyu halu utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hasyahullahu min dzalika. Bener-bener ngeduhaken ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah min dzalika saking mengkono-mengkono taklid sing laisa bi ma'rifah shahihah. Tetapi bal ingkasyafat balik dadi kebuka ingkisaf lahu kedue Kanjeng Nabi apa lasyau pira-pira macem wasyahada lan buktekaken sendiri lan menyaksikan sendiri sapa Kanjeng Nabi ing asya binuril basirati kelawan mata hati atau peninggal hati ini Kanjeng Nabi. Kama syahadta anta al-mahsusati bil aini dzahira. Kama syahadta kaya oleh nyekseni sapa sira anta yusira al-mahsusati ing pira-pira perkara kang bisa dijangkau oleh panca indera, pira-pira perkara kang den temuaken saking panca indera, kedetek dengan panca indera bila aini kelawan mata mripat az-zahirati kang zahir. Itu tidak taklid dengan Jibril, tetapi Nabi menyaksikan sendiri. Nabi itu pelaku utama di dalam hal ini karena Nabi diberikan anugerah inkishaful asya, dan juga Nabi menyaksikan sendiri dengan nurul basirah. Singkas. Faslun fi man yusyarikun al-kuffara hururahum. Faslun utawi iki ku fasal suci fi man ing dalem mertelaaken wong yusyarikuna kang padha nyekuthaken sapa man al-kuffara ing pira-pira wong kafir. Oleh musyarakah hururahum ing ketipune wong kafir, wong kufar. Sapa man iku bayane man karena man ini masih mujmal. Dia itu makrifat tapi maknanya mujmal. Ya mesti man ma itu makrifat secara nahwu tapi makna tidak bisa makrifat, maknanya masih global. Minal mukminina makanya ditambahi min bayan. Minal mukminina nyatane saking pira-pira mukmin bi rabbihim kelawan pangerane man. Wal mukminuna utawi pira-pira wong mukmin bi alsinatihim kelawan pira-pira lisane mukminun wa aqaidihim lan pira-pira akidah mukminun iku idza dhayya'u ing dalem nalikane nyiak-nyiakaken sapa mukminun amrullahi ing perintah Allah taala halim sapa Allah wahia ki wahia ini dirujuk al-asahni wa huwa ay amrullah wa huwa utawi amrullah utawi atau gini atau di cetakan yang lama itu amrul bukan amrullah bukan mufrad tapi jamak idza dayya'u awamirallahi ta'ala wa hiya terserahlah sampean pengen sindi wa huwa utawi amrullah apa itu amrullah itu ikwal amalu pira-pira amal as-solihatu kang bener. Orang-orang mukmin itu juga watadanasu lan gawe reget atau ngregeti memburuki atau mengotori sapa mukminun bisyahwati kelan pira-pira syahwat. Fahum mongko utawi al mukminun karena faknya fak fasihan. Fahum mongko utawi al mukminun iku musyarikuna nyekuthaken kabeh atau madani menyamai sapa mukminun al-kufara ing pira-pira wong kafir fi hadzal ghururi ing dalam ikilah tipuan. Fal hayatud dunya mongko utawi kehidupan dunia lil kafirina kedue pira-pira wong kafir wal mukminin lan pira-pira mukmin jami'an halas kabeh niku ghururun tertipu semua. Jadi orang-orang mukmin dengan lisan mereka dan akidah mereka ketika mereka itu menyia-nyiakan perintah Allah, tidak mematuhi perintah Allah maksudnya. Kon sholat tidak sholat, kon poso tidak poso. Nah. Justru malah mereka itu mengotori hatinya dengan berbagai syahwat. Dengan berbagai syahwat, maka mereka itu sesungguhnya sama dengan orang-orang kafir di dalam hal kerugiannya, ketertipuannya dengan dunia.
Fa amma hururul kafirina mongko ana pun utawi ketertipuane pira-pira wong kafir billahi kelawan Allah taala iku famisaluhu mongko utawi contone umpamane hurur iku qaulu ba'dihim ucapane sebagian kufar fi anfusihim dalam pira-pira awak dhewe kufar bi alisnatihim kelawan pira-pira lisane kufar ucapane innahu rupane qaul innahu in kana Allahu mu'idana fanahnu haqqu biha min ghairina. Innahu teman setuhune kelakuan dhamir sya'an ad-dhamir al-mufassar bijumlatin ba'dahu kana rujuke. Innahu teman setuhune kelakuan iku ingkana lamun ono sapa Allah Gusti Allah iku mu'idana bakal zat kang balekaken kita apabila Allah adalah zat yang maha mengembalikan kita kelak fanahnu mongko utawi kita kufar iku ahakku luweh berhak biha kelawan jannah min ghairina ketimbang saking sakliyane kita kama akhbaro kaya oleh pareng khobar sapa Allah Gusti Allah taala alaihi Allah anhum saking nyritakaken saking kufar fi surat iki kleru di sota fi suratil kahfi niki cetak sikit matbaahnya atau awal percetakannya aku mesti enggak tahu ngaji iki mora-mora nyetak anu ya fi suratil kahfi nggih sota jenenge al kahfi nggih sota karo remat ali itu bukat balik nih fi suratil kahfi ing dalam surah al-kahfi hina qala ing dalam nalikane dawahaken sapa Allah hikayatan anhum nyritakaken kufar iku ma azunnu an tabita hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wa la in urditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ini menceritakan tentang ahadur rajulain. Ada dua orang, satu mukmin, satu kafir. Orang kafir ini dimasukkan dulu ke surga, kemudian dia berangan-angan ketika akhirat itu dikembalikan, maka ialah yang paling berhak untuk mendapatkan itu. Padahal enggak. Wadrib lahum mathalar rajulaini. Tuh. Waja'alna li ahadihima jannatain. Iki terus. Fadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi wa ma azunnu an tabida hadi abada ila akhirih. Ma azunnu ora nyono sapa ingsun an tabida ang yen to langgeng kekal apa hadhihi ikilah jannah surga abadan ing dalam selawase wa ma azunnu lan ora nyono sapa ingsun as-saata ing kiamat qaimatan ing bakal terjadi utawa terjadi jumeneng. Wala in ruditu lan lamun to den balekaken sapa ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun la ajidanna mongko yekti nemu temen sapa ingsun maka aku benar-benar akan mendapatkan khairon ingkang luwih bagus min hatini saking jannah sing dinggone mang apane mongko laban nggon baline. Ketika nanti aku dikembalikan lagi di surga orang kafir ini, maka aku akan mendapatkan yang lebih baik dari surga yang aku tempati ini. Padahal tidak begitu. Akafarta billadzi ila akhirih lakinnahu Allahu rabbi ila akhirih. Ma sababu hadzal ghururi wallahu a'lam bissawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a
المسلمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.